La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah. Dek a, Bang? La ilaha illallah. Mami, tolong Mami ubiak sakik kapalo, sakik bana kapalo, Mami. Iyo, Mami, tolong dek Mami. Ah, Mami. Ya Allah, ya Tuhan, Mami. Alah habih sado kini, ah. Abang duduak ka duduak, duduak ka duduak, lah taduduak abang kini kan, caleg-mancalek je kecek abang. Waalaikumsalam. Ko jas buah. Jas a ko? Tapi cibuk apa, apak lah masuak cibuk ni. Apak tim sukses, eh? Iyo. Masuak ka ma, capak? Masuak rumah sakik jantuang ka rumah sakik jiwa ko? Lamo di iko, ah. Tapi wak cari di ko, apak ko masuak. Masuak ka ma, Pak? Iko mau masuak ka rumah sakik jiwa, mau masuak alih ko nyo. Ko jas wak bana lah siap anak di rumah ni, Pak. Apak nyo bana lah nyo, pitih apak ambiak, ah. Caliak lah laki ambo mudi ko, babang ambo ko, ko ma. Pak, ko jas ah, Bu. Kanai nyo jadi ni sakik sampai nikah den dang. Lah abih pitih den dang. Kanai aban apak dah ko. Tambah pitih ni abih dang, baru abang.